Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika menus rekursu umanu no transporte. Diretór Jerál Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika, Simplício Amaral de Deus hateten, to'o agora SNAEM-IP nafatin enfrenta problema menus rekursu umanu, ambulánsia no infraestrutura ba servisu ambulánsia nian iha territóriu nasionál hodi difikulta servisu iha terrenu. Maske nune'e, Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika nafatin esforsu hodi rezolve problema hotu tuir montante orsamentu ne'ebé aloka ba SNAEM. Simplício Amaral de Deus hato'o kestaun ne'e bainhira hala'o enkontru trimestrál ho xefe departamentu servisu emerjénsia munisípiu sira sábadu semana ne'e. Normalmente, problema ne'ebé maka ita hasoru, rekursu umanu, infraestrutura, no transporte. Portantu, rekursu umanu ita ho ita-nia limitasaun ne'ebé maka iha, ne'e la'ós de'it iha instituisaun ne'e, mas ne'e em termos de instituisaun hotu-hotu iha Ministériu Saúde. Portantu, ita uza nafatin ita-nia rekursu ne'ebé maka iha hodi hala'o servisu. Ida ho rekursu umanu ne'ebé maka limitadu, la hamate ita-nia espíritu servisu, mas ita kontinua servisu nafatin. Tanba ne'e maka kuaze munisípiu hotu-hotu ita hasoru problema maka iha rekursu umanu insufisiente ba iha ita-nia parteira, enfermeiru, no motorista sira. Ita-nia enfermeiru, ita sei presiza tan enfermeiru, parteira, doutór, no mós karreta ambulánsia. Nune'e mós xefe departamentu servisu emerjénsia munisípiu Lautém, Amadoro Miguel, informa katak problema ne'ebé durante ne'e servisu ambulánsia hasoru iha munisípiu mak rekursu umanu no karreta ambulánsia, tanba difikulta tebes servisu iha terrenu bainhira halo transferénsia ba pasiente ruma. Rekursu ne'e, kalau ita hakarak kualidade de atendimentu di'ak bainhira ita atende ita-nia populasaun, kualidade ne'e tenke barak, kuantidade ne'e tenke barak. Atu nune'e ita bele fasilita pasiente ne'ebé ita tula ho kualidade ne'ebé di'ak liu. Dala ruma, pasiente balu ita la akompaña tanba ita-nia rekursu mak la to'o. Balu la akompaña ka ita haree multifunsaun la akompaña tanba rekursu memang la to'o. Ambulánsia mós dala ruma la to'o, tanba balu halo transferénsia, balu bá atende fali iha suku, ne'e dala ruma ami la to'o. Ami fahe tempu, mas difisil tebetebes atu kompleta rekursu ne'e. Maibé planu sira-ne'e hotu kada munisípiu, ami hato'o ona ami-nia planu pesoál, mapa pesoál ne'e hato'o ona iha diresaun nasionál, no diresaun nasionál anota ona lori ba Ministériu Saúde atu nune'e bele buka polítika di'ak ida atu nune'e ita bele rekruta kona-ba rekursu umanus nian. Ambulánsia iha foin rua. Ida ami foin simu foun ida. Maibé ne'e de'it mós sei la fó atendimentu ne'ebé di'ak tanba saida, presiza ambulánsia tan. Iha planu iha nasionál ami uluk pernah ko'alia tiha ona, planu atu kada munisípiu ne'e tau ambulánsia neen. Tanba ida-ne'e mak iha polítika, ema tau tiha ona ne'ebé kada tinan sei sosa kareta lima, atu nune'e fahe ba munisípiu hotu-hotu. Hodi nune'e ita-nia be time response ne'e di'ak. Bainhira kareta la sufisiente, ita-nia time response ne'e ladún di'ak. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé aloka ba Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika ho montante tokon tolu resin, tanba ne'e husi orsamentu ne'e SNAEM aloka orsamentu ho montante rihun 300 hodi sosa ambulánsia lima. Tito Silva, GMN.